Selamat malam, saya mau ngasih testimoni produk Nasatya ini. Sangat bagus. Dulu saya tuh batuk lendir itu bisa-bisa tuh berbulan-bulan, bahkan sampai kayak putus asa. Obat batuk pasaran saya sudah semua coba, tapi nggak ada yang ampuh. Tapi tetangga saya yang baik hati ini mengenalkan produk ini. Pemakaian 3 hari langsung sembuh. Ditambah lagi ada roll onnya. Saya juga punya ya. Sebentar saya ambil. Nah, ini roll onnya ini bisa buat pusing, kalau mual, leher kaku atau masuk angin, ampuh sekali. Ayo dicobain. Terima kasih Nasatya. Terima kasih Natasya, berkat Natasya. Berkat Nasatya, maaf ya belibet ya. Jadi goodbye Batu. Terima kasih. Sama-sama.